Sayang do o sutaq mita kana mina mpusal ka bukuy, maxal kingal hngkawas ni yasa wada mhdu ddaan ka quri saw prngagan saw malun pila, djagun quri saw nkrahi do smlun ana manu hi sayang ha, prana djiyun alang ga. Manu ki do ida niqan ka pila o, qita saw maxal hngkawas hini o, spat ka bukuy hpucing. Ni pila pslian hini sayang o, ni qita wada djiyun hini, wada saw mkala maxal hngkawas ka sayang uri da ha. Ni wada mlana bi kana ka quri saw djiyun alang uri da hug. Rima idas tru djiyax siida ni gisu su rmngaw kari ka quri da mhiyug gaya hini sayang uri. Qtaan ta ka daan hak bapa hini sayang uri dka aji ka malu balay. Ni qita saw dka saw ni dka da, aji dha wada djiyun quri saw mrimu pila, asaw bi mosa metaq paya hici hug. Manu ki do gisu smiyuk kari ka quri saw pklana, sblaiq quri saw klwaan hini sayang. Alang nkrahi do hi sayang o lala balay ka ungat ka saw rahun dha tmay ha. Ni kana saw ni qita pqrus hi sayang uri o ida niqan ka djagan ksun maxal hngkawas o spat ka bukuy hpucing. Ni huta ksun sbalay ka saw ni maxal hngkawas dmhiyug gaya hini sayang o daan hak qmita siida ni kana djiyax pila hi sayang o lala balay ka saw ni ini poda gaya. 花東永續發展策略計畫流為一本流水帳，而且充滿了政策綁樁的記錄。 一筆經費是由某一位委員，他直接打電話給龔主委，那龔主委他核列決定的，那我就覺得很奇怪。內政部民政司的山地鄉公墓改善經費呢，去年都已經核配完畢了，怎麼還會有這筆錢？ Gisu rmngaw kari ka pusu prngagan pklana sblaiq klwaan komingsing hini sayang aji saw kiya ida ni mta gaya ksun. 這個是鄉公所他提案，提案以後提到縣，縣府報給行政院，那行政院交予給我們審議。 Gisu rmngaw kari ka pklana sblaiq klwaan hini sayang uri ha, ni quri nkrahi do pila dsun nami djiyun tktru hini sayang o, kingal ka bukuy mngari hngkawas. Ni pila saw kingal ka bukuy maxal hngkawas hini sayang o, wada nami mhdu kingal ka bukuy mpusal spat ka o uda, ni mpitu kmxalan mngari ni ni mataru hpucing ka pila gisu djiyun, quri saw o uda o lala balay ka gisu prana kana djiyun alang. Ska hini o, ida niqan ka pusu bi djiyun quri saw smalu kana djiyun klgan seejiq tnpusu, niqan mpusal 8 kiya, ni ni o djiyun pila hini sayang o, maxal dha ni ni mrima mngari hpucing. Hmjil kari, Miming Karaw.